www.maurice-info.mu. Nou dir Kwassim Bousoundoya, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique cette semaine. Foreign Affairs Secretary, enn tit bien angle sa, hein, du MTM. Enfin, un peu short. Un peu short. Oui. C'est-à-dire responsable de un peu bann zafer relations internationales. Oui, oui, oui. Lane 2017 dan Moris, avan ki nou al flot flot inpe deor, inn ase bien koumanse la, hein, chapeau de roue, mo tann mo bann kamarad editorialis, chapeau de roue, gouvernman inn kase lafin 2016, 2017, enn pasasion de pouvwar. La, ki ou assessment de la sitiasion la, apre pasasion de pouvwar, premie gouvernman de Pravind Jugnauth inn deza an plas? Et pour moi, c'était une occasion plutôt un petit peu unique. Et la circonstance inn permet nou, depi desanm lane dernier, fer enn tipe ki'nn arive, ki'nn kapav arive depi 2014. Apre enn kout antret an desanm, nou trouv gouvernman la koumans pran direksion ase diferan, enn partner ale, lot partner ki'nn reste, disansion ant zot mem, sakenn pe koz so kamarad dan enn fason e enn lot. E sa ki finn vinn enn tipe pli sirprenan pou nou depi 2017. E se vreman, se enn tipe istorik, enn tipe istorik, bon, mo kapav osi dir MTM, me enn tipe sosiete sivil ki mo ladan, dan kontak, nou ena bann kamarad ki dan le domenn, ki pou, aster ena boukou bann ti diskision ki ou trouve la, mwa, lot kote, kot mwa la, ti restoran, lotel dite, ou trouv bann la pe diskit politik. De tou bor, hein. Me se sa enn tipe de mo kote, mo gagn lokazion, mo pe gagn lokazion kotoy enn tipe de tou bor, nou gete kouma sa ete. Vreman, enn zafer tre inportan ki'nn traverse. Se enn tes de la demokrasi a Lil Moris. Malgre nou kapav kondann X, Y, Z, me sa ki pe donn nou devan nou, donk nou pe apersevwar, eski Lil Moris vreman enn eta demokratik? La, nou bizin analiz enn tigit. Eski seki pe pase ti bizin arive? Eski li bon pou Lil Moris? Li bon pou nou devlopman? Li pou bon pou nou prestiz internasional? Pou linvestiser etranze, eski sa pou ankouraz zot sa ki pe pase? Me pou dakor avek mwa ki tou inn fer selon lakonstitision, pena nanye antikonstitisionel ki'nn fer la. Ah, mo pa pe dir ki inn pas par linpos, pou pa finn swiv lakonstitision, sa ki ti bizin dir. Bon, konstitision inn dir, la osi, les mwa anonse, mo pa'nn lir lakonstitision Lil Moris kom bizin. Ena boukou exper, sakenn pe donn so pwin de vi. Ena ki dir ou non, ena ki dir ou wi. Seki an faver, li pe donn ou so bann kloz ki konserne, me seki pa dakor, a la mazorite, ki sosiete sivil, ki fors politik, zot pe dir ou konstitision li mal interprete. Bon, sa mo les sa dan lame bann exper ziris. Bon, kom konstitision, dapre le gran lign, li dir ou, li gagn drwa fer seki inn arive. Eski ou ti atann ou a la demision de Sir Anerood Jugnauth, enn sel kou nou atann pe fer enn mesaz a la nasion? Bon, tou dimoun inn prepar zot, li dir, y a pas autre chose, parski si ti fek fer enn mesaz le 1er zanvie, pe dir so gouvernman, li pe ale, li pe reste, enn kinzenn, enn 16 zour apre, li fer so demision. Mo finn enn tipe etonan kan mo'nn ekout so intervansion samdi, ena enn serten moman ki li'nn dir ki mo pou konplet mo manda. Mo dir, be ki arive, li pa pe anons so demision. Apre kelke minit, lerla li repran, li pe sed laplas a Pravind. Hein? Fer sa ti pwin de so, pou trouv li kot sa vini. Me mwa, mo pou dir, mo kontan ki, kot nou arive azordi, nou kapav reevalie labaz lademokrasi a Lil Moris. Se sa ki inportan, taler la mo ti pe dir li. Larezon e la, ok. Eski Pravind Jugnauth ti bizin vinn Premie Minis dan sa kalite, dan sa fason, dan sa prosede la? Enn kestion. Lot kote, Sir Anerood Jugnauth, ki mo ena enn tre, tre gran estim pou li, mo konn li depi tre lontan, e kan li ti Premie Minis dan lepase, mo ti dir, se vreman exsepsionel, enn Premie Minis ki nou pa pou trouv so deziem, e vreman li fer mirak ekonomik. E kan nou revot li an 2014, mwa ki pa MSM, mo ti travayis, mo ankor travayis, mo res travayis, me... Ou MTM aster, ou travayis, setadir, ou pa Ramgoolam la. MTM, se deza travayis, me san latet Ramgoolam. Donk, ou touzour tann, ou res travayis. Me lakestion e la, kan Anerood Jugnauth 2014 inn vinn devan nou, li vinn devan nou, ou dakor ou pa dakor, kom le prosin Premie Minis. E mwa, mo lafami, sa ki mo kone, nou'nn sorti, nou'nn vote Blok Lepep. Parski ti bizin pou donn enn ti koreksion lot kote, nou'nn fer li. Me nou'nn vot ar laraz? Se sa ou pe dir mwa la? Wi, extra laraz. Nou'nn vot li. Enn vot anti-Ramgoolam oubien enn vot anti sa de la, Bérenger? Plito anti-Ramgoolam. Parski lafason ki pei ti pe ale, nou ti enn tipe ladan. Me azordi, mwa e lafami e mo bann kamarad ki nou ti vote 2014, mo pa trouve enn parmi sa santenn la pou retourne, pou revot Lepep. Amwin ki enn mirak arive pou vinn fer kelke soz de bon pou lepei. Me les mwa, mo kontigne lor la. Mo pa telman kontan fason ki Sir Anerood Jugnauth inn kit the Prime Ministership. Kifer? Parski mo ti a kontan ki li ti sorti an bote, li fer listwar sa pei la. Les mo dir ou li ankor, limem sa ki mo ti tann dir li kelke semenn de sela, hein, ki li ti a kontan sorti latet tre ot, e li sorti an pe pou dimoun ti kapav koz. Me eski lavaler di zour, li pa sorti latet tre ot, li demisione, li dir ki li ariv so mision, li bizin lans lame a enn leadership. Wi. Leadership zenn, olie ki al dan eleksion, li gagn bate, nou ena limaz, li asize anba enn pie, lor enn stoul, le regar perdi. Eski li pa meyer ki Sir Anerood inn demisione, inn anons a lanasion, li pas lame, ki li gagn bate dan eleksion? Non, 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 ekoute, nou ena 3 an pou nou al eleksion. 2 an edmi, dizon nou 2 an edmi. Ou anvi sorti, ou anvi fer enn travay istorik pou nou grave an or, ou demisione, mo konpran sa ki ou pe dir, ou demisione kom Premie Minis e kom parlmanter. Se lor sa pwin la, sa ve dir. Parski ou deza ena mazorite ou. Lerla ou garson rantre par laport. Personn pa ti pou kapav kritik Pravind Jugnauth. Parski ena enn demision konplet, bliye konstitision, kondision inn fer pou viole sa. Me kifer pa aplik sa a Xavier Luc Duval? Savedir Xavier Luc Duval osi, li ti parlmanter, li ti nimero 2 di gouvernman, li ti bizin demisione, kan li demisione, kit so pos de minis avek so pos de depite, ena enn lot eleksion, enn by-election dan nimero 18. Kifer zot pe rod aplik sa lor Xavier, zot pa aplik sa lor Xavier Luc Duval, zot pa aplik sa avek tou bann PMSD ki'nn reste, tou bann demisioner ki sorti dan le MMM, zot inn vinn indepandan, ena enn, inn dir li pe al ver le MSM. Kifer ou pa dir pou Djoomai, pou Lesjongard, kifer ou dir zis pou Jugnauth? Me li kler, kler e net. Enn dimoun ki'nn kit gouvernman, li'nn rant dan lopozision, li ena mazorite, li vinn Premie Minis. Pou kote Prime Ministership, nou ti vot Anerood kom nou Premie Minis. Si li ti dir enn mo bon, mo pou res la pou lelektora pandan 1 an, 2 an, apre mo pou kit flanbo. Li pase avek Anerood Jugnauth. Li pas partou. La, azordi, sa ki mo'nn trouve li'nn fer, fason ki li'nn ale, li pe blok sans Pravind Jugnauth pou li gagn full manda de 5 an de Prime Ministership pou prosenn eleksion. La, sa ou pe dir mwa, ti bizin fer lopsion Bérenger, savedir li pas, li demisione kom Premie Minis, li fer disolision di parlman, e Pravind fer linterim ziska eleksion, apre eleksion, apre, li pa neseser. Koumsa? Si li demisione kom parlmanter. Ena by-election. Wi, by-election vini, me zot ena mazorite, ou bizin pran enn risk. Les ou, me ou fek dir mwa bizin enn manda 5 an. Enn manda 5 an, li inposib, apart fer enn nouvo eleksion zeneral antisipe. Non, li kontign so 1 an, so 2 an ki li reste. Right? Li reste, apre, prosenn eleksion vini, parski li rant par laport, li ena tout drwa e tout mwayin e tout rezon pou explik lapopilasion, vwala. Me eski Pravind Jugnauth pa met so karyer de Premie Minis an danze, etan done ki ena touzour sa casemate point la ki, pa lwin kot nou pe fer lanrezistreman la, Lakour Siprem, ki kapav al alonn o Privy Council? Bon, mo pa enn lezis, me mwa ki mo panse la, petet sa zafer la pou friz. Petet li pou vinn on apre so manda Prime Ministership. Donk, savedir ki le match boul, Ah, wi. DPP, Premie Minis, ou, wi, Premie Minis, mintnan, li pou kontigne, me selman a distans. A distans, wi, li lor frigo. Sa ki mwa, mo trouve. Mo repoz lakestion mo poze taler, eski parlman bizin proroze la, etan done nou ena nouvo Premie Minis, nou ena nouvo front bench, nou ena enn nouvo chief whip, nou ena enn nouvo whip de lopozision, koumadir, nou, 2017, koumadir, nou osi nou fet lane, parlman inn fet lane, on va dir. Se toutafe, ou ena rezon, dakor, nou bizin vini ek enn nouvo program gouvernmantal. Donk, otomatikman, nou bizin abroze. Abroze oubien proroze? Proroze, setadir nou fer enn lot diskour de, enn lot diskour, enn introdiksion, setadir Pravind Jugnauth vini pou prezant so program a li. Etan ki nouvo Premie Minis, se li ki bizin vinn prezant so program. Nou koz enn kou lakonpozision di gouvernman, ena bann zafer awkward, e mo krwar ou parti dan enn konferans de pres organize zedi. Wi. Inn dir ki bann madam, se inpe bann dimoun ki pa gagne, inn sort trwa, inn vinn de. An kwin tirin, ena ou vis-prezidan ki inn al inpe pli lwin pou dir ki ti ena misie pa ti anvi madam rant dan Konsey de Minis. Wi, wi, wi. E li vreman domaz parski Moris ki pe claim li kouma enn eta demokratik, pou enn eta de drwa, e sirtou pou share pouvwar, les madam servi lepei. Pourtan, ti enn gran deba pou eleksion 2014, e answit pe dir pou swiv an reg sa ki bann gran institision rezional dir nou, le poursantaz de dam dan parlman, dan Konsey de Minis. E mwa, mo ti pe panse ki nou ti pou ena inpe plis madam dan sa gouvernman Pravind Jugnauth la, me sete lekontrer. La, vreman, li sagrinan. Ou panse ki, antan ki Foreign Affairs Secretary, kouma bann Afrikin pe trouv sa toultan, nou dir, wi, nou le chante, le pays, toultan nou site lil Moris, pays de la démocratie, de la liberté parlementaire, sistem Westminster, enn sel kout, tou trwa madam vini. E si ou permet mwa, mo azout enn tipe plis lor kestion ki ou'nn donn mwa, pa zis kote Afrikin, hein? Nou res an Afrik, apre nou pou al inpe an deor, an Erop, sa la. E bon, ena boukou bann pei afrikin ki ti pe fer lwaz e chant le progre, leta demokratik de lil Moris, kan ti pe koz kote investisman, e la ti pe fer referans a lil Moris, la model de la sosiete, tou sa, me la, sa ki mo trouve la, de sa kelke zour la, nou'nn retrograde lor lademokrasi. De fason de fer, nou'nn retrograde. E Lafrik pas devan. Sa pou ena enn linpak sa, kan nou parl dosie, kan nou parl tous bann dosie, dizon, pirman afrikin, stratezi zeopolitik an Afrik. Ekoute, ekoute, bann zafer koumsa, vreman, ou ena rezon, li la. Parfwa, enn sinp ti informasion teroris, ou trouv investiser etranze ki la an aryer. Pourtan, nou pa finn ankor ariv lor enn gran, gran aksidan teroris, me la, mo krwar tre bien, li pou zwe enn rezilta negatif lor lapros ek bann pei afrikin ki avek nou, parski vreman, zot lizie ouver, ti ouver lor lil Moris pou kopie nou sosiete. Model nou sosiete, kote lindistri, lot, drwa de lom, me la, mo pa trouv li. Parski firamezir, bon, si ou get lakonferans de pres de Bhadain, sa fason ki inn avanse la, sa ve dir ena boukou kiksoz ki nou bizin atann alavenir. Me ou ti pe atann nou o depar de Bhadain, vandredi, samdi swar, lindi, ler bann la pe fer, dir ena seremoni swearing a Port-Louis avek tou so dekorom. Mo apel li dan le jargon zournalistik. Ou pe atann 2 zer tou, Bhadain pa la, ou pe atann. Bon. Ou'nn sirpri? Ditou. Kifer ou pa'nn sirpri? Parski mo ti pe deza fer bann analiz politik depi ase lontan, depi mo dan MTM. Me lane dernier, apre bann devlopman o nivo gouvernman, o nivo partnership, o nivo relasion interminister, depite, tousala, mo ti viz enn tipe latitid de Bhadain. Dayer, mo ti deza dir li dan biro politik, si ena destabilizasion o nivo di MSM, be premie dimoun ki pou fer li, sete Bhadain. Parski mo ti swiv enn tipe fason ki azir, li travay. E mo ti dir li, si li pa pou demisione kouma enn depite, be li pou kre so prop parti. Domaz, li pena sa an ekri. Donk, mo pa'nn sirpri ditou. Li pa'nn al laba, me sirtou Radio Plus inn fer so travay, de le debi mem, Radio Plus inn fini point out li. Kot misie Bhadain ete, be, li fini donn nou enn informasion. E mo krwar finn ena boulversman lor konstitision nouvo Konsey de Minis apartir lindi, se dimans swar. Parski pa dir mwa ki bann minis la, pa pe kone, pa zot pou nome, pa pou nome dimans. Sakenn ti fini gagn so ti informasion par zot prop mwayin ki ena. Ena sertin pe dir ki ena bann sertifika dinkonpetans inn donn a sertin minis, ou trouv sa, ou? Ekoute, la, mo retourn enn tipe 1982. Boukou dimoun ti eli par aksidan, mo pou dir li. Donk, inn donn minis. 82, se 70, pa aksidan sa, se enn ve popiler, hein? Pa aksidan sa. Non, mo dir bann kandida ki'nn eli. Right? Kan to get zot performans, vreman pei ti dan lot sitiasion. Eleksion 2014, li pa diferan kouma eleksion 82. Zame lepep ti met dan so latet ki li pe eli enn gouvernman, li. Dayer, Anerood ti fini dir li, li pa ti krwar. Me nou osi, nou ti pe panse dan sa fason la. Malgre ki nou ti pe vote masivman pou lezot. Donk, ena kiksoz a reflesi. Ki bizin reflesi? Se enn moman pou lezenn pran konsians zot drwa konstitisionel. Kouma bizin fer kan al vote? Bizin kone kouma pou konstitie enn gouvernman pou roul pei. Parski pou nou, eleksion li termine, me devlopman pei bizin kontigne. Me kan ou get bann zenn la, Misie Bissoondial, zot lor Facebook, ou osi lor Facebook, ou kone enpe bann timing. Wi, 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 wi. La, ou pe gete, se enn veritab lager de zenn, enn pe kritik Paul Bérenger, inn donn gato sa Anerood Jugnauth, apre inn al marye avek Ramgoolam, lot pe koz enn kok deplime, lot pe koz tousala, be se pa bann dimoun kouma ou, kouma mwa ki pe koze lor bann rezo sosio la. Mo, ena boukou bann rezo sosio, bann zafer Facebook ki ouver, ena ki inflianse par zot parti respektivman, kre le maximum pou fer enn boost up, pou montre kouma nou ete. Sa, mo'nn trouv li atraver bann comments ki vini lor Facebook. Ena ki deklar zot pli minis ki minis, pli lider ki lider zot parti. Se zot ki pe defann partou. E kan ou pe dir mwa zenn lapolitik par isi, bon, mo dan sa domenn la, mo, boukou bann etidian iniversiter ki nou travay lor bann proze, lapolitik aktiv aktielman la pa interes zot. Parski nou sistem ledikasion inn sanz enn tipe, li vize de zenn. Parski depi, get enn kou, depi laz 2 an, 3 an, li dan liv. Li dan liv, sak la, li rant lekol primer, leson, lot, lot, li pa gagn letan, li rant kolez, li pena letan, li rant liniversite, aprann, kan fini, al aprann pa ankor, rant Moris, inn bliye sa moman politik. Seki inn kit lekol, pena enn tigit, bien tigit, ki aktivman involve dan politik. Me boukou zenn, non. Be, ou pe zet enn pave dan lamar, kouma dir li an franse. Donk, larelev, li pa la, parski se bann zenn la interese ar li, li gagn travay, zot pa interese ar lapolitik, be, kisannla ki pou ranplas seki, Non, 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 ekoute, zis mo koriz ou. Kifer zenes la pa interese pou li vinn ladan? Parski nou ena enn sistem politik ki li desann kouma enn piramid. Ou konpran? Si ou papa, ou mama, ou frer, ou ser ladan, alor li vinn enn desandan politik. Lezot ki deryer la, li pena sans dan politik. E li pa vinn perdi letan dan enn parti politik. Dizon, mo fer mo karyer. Se sa ki zenn la pa interese vinn aktivman avek ou. Se sa ou rezon, oubien parski lefe kan li rant dan enn job, pe dir li, si ou fer politik aktiv, be, bon, sa se enn lot ou bizin kit ou plas travay, ena enn swa. Ekoute, la, ena enn kestion ase larz, seki ou poz mwa aktielman la. Wi. Me depi kelke zane, mo pa pe koz rezim Lepep depi la, me depi enn tipe letan la, lakestion de PSC, mo pa pe kondann PSC ouswa tir enn remark lor li, rekritman o nivo lapolis, rekritman o nivo de ners, ou bann lezot pos servis sivil, laplipar, fode ena clearance lapolis pou rant dan servis sivil. Wi, tou dimoun kone sa. Sa, tou dimoun, depi lepok mo papa pe fer sa zistwar. Kouma fer enn de sa, ou nou pe al dan stasion lapolis, pe gete kisannla ou vire, si ou enn bon zanfan, ou pena bann dosie sal. Tre move lexanp. Sa zanfan ki pa zwenn lapolitik, ki pa mixe dan lapolitik la, donk, li res toultan an aryer. Parski se li ki vinn fer sa lanket la, lor ou, pou vinn gete ki kot ou adere ou politikman, li. Pa vinn gete si pa ou indepandan, si pa ou pena opsion politik, fami ki ete, be, so rapor, li pou al sa mem, li. Sa bann intel sa. Li fini, li diskalifie. La ki nou bann zenn inn perdi lespwar, inn perdi konfians dan sistem. La, ou pe koz PSC, ou pe koz lantre dan servis gouvernmantal. Me dan le prive osi, parey fer li. Wi. Mo pa dir ki bann labank, dir koumsa, mo kone dan sertin labank, pe dir ou pena drwa fer politik aktiv. aktivman, trouv ou, koumadir, pe lev pavion dan enn foto, parski lelandime, ou pe pas dan kot direkter de, kouma apel sa, resours imenn, pou dir, koumsa, ou kone, ou pena drwa, pena fer pas, ou pou met labank, ou pou met sa labank la. Lapolitik de represiv est là. Dimoun ki pe diriz sa labank la, li bizin soutien gouvernman pou fer enn pe par isi, par la, be fini averti. Se larezon lakel ki... Me lakestion e, eski bizin gagn ariv 55 an, 60 an pou al fer lapolitik aktiv kan ou fini fer ou karyer, oubien ou bizin dokter, avoka, exper kontab, ki travay pa dan enn ferm, me pou fer lapolitik. Ala problem la kot vini, kan nou pe kalkil pou viz bann lelit pou al fer politik, e bann lelit dozordwi, pena konesans sosial, pa'nn form parti dan bann mouvman volontarya, zot pa konn problem dan lari, zot pa konn soufrans, zot pa konn le problem de lapovrete, laplipar sot par kouyer lor dan labous. Me li pou al fer politik kot ti boner, akoz so non ki ena, li pou rantre fasilman. Kan li rant dan parlman, ki arive? Eski li pou konn soufrans dan ti pep la? Li perdi. Li perdi ki fer? Li pena lakonesans di terin. Li pena remonte linformasion, li pena so bann dimoun, mo dir, wi, sa mo dimoun. Kouma taler ou pe dir, lapolis pou dir, ah, sa li mor sa bann la, bann la pa refer remonte, parski kan ou vinn enn kandida, ou bizin enn dimoun ki lider krwar ou, ou bizin enn latroup dimoun deryer ou, ou bizin omwin 2000, 3000 vot deryer ou avan ou resi vinn enn kandida. Me se sa ki mo pe dir ou, lakonesans sosial, kontak ek piblik, pena. Finn pas tou letan lekol, liniversite, par isi, par la. Kan pou rant dan lapolitik demin, zot pe eli par sans kouler zot parti. Pa o nivo de personalite. Si nou, Morisien, nou ti vot o nivo de personalite, o nivo de kad kapab pou diriz nou pei, be nou ti pou enn lot kalite deta. Donk, ou fonsierman anti vot blok, oubien vot dimoun? Mwa, lor la, bon, mo pa pe koz, fer referans a MTN, me mwa, mo dir, ou vot dimoun kapab. Mem si nou apel sa zafer ki bann lider pa kote, ki apel koupe transe la. Wi. Ki fer sa, hein, bizin vot bann konpetans, fer pa vot enn parti, parski ou adere ar parti. La, ou pe dir mwa la, si ou kapav dir enn dimoun pa vot enn parti, bon, ou bizin vot mwa, ou bizin vot lot la, ou bizin vot... Ekoute, si demin mo parti vini, li met trwa pie banann dibout, ou pa bizin al vot sa, ou konpran? Vot dimoun ki pou al, parski pou al servi lasosiete, se pou devlopman lasosiete, tout lanasion e pou le parti osi, fode ki ena bon eleman. Li ale, li prodwir dabor pou devlopman di pei. E la, problem kot vini, kan ou pena sa bann bagaz sosial la ki arive, kouma ou rantre, ou pe kalkil baz pou travay, pou travay. Parski ou pa konn problem dan lari, ou. Mem ki ou tou malpratis, koripsion, tou sa la rantre parski formasion la, li koumsa. Setadir ki bann parti politik, setadir le MTN, ena enn gro travay pou fer, setadir? Wi, boukou, boukou travay. Se sa ki nou fer enn tipe otreman, nou le ki dimoun la konpran to drwa politik. Fode pa enn politisien an permanans. Si seki dan enn parti politik, li pa 24 lor 24 politisien. Twa, to enn sinp azan, to met plis. Me azan la, li kapav ena lanbision, enn zour, vinn enn tel, sipa, biro, diriz biro, mo pa kone kouma apel sa dan MTN, oubien dan lot parti, enn parti apel sa rezional, lot parti apel sa biro rezional, enn lot apel sa CLP ou CPL. Sakenn so parti, so sosialis, li anvi gagn plas depite, enn plas kandida. Manz anba. Se sa ki mo dir ou, li bizin dabor koumans par enn formasion politik o nivo nasional. Konn lexizans to pei ki pe atann de twa. To trouve sa parti la pe kapav satisfer to inspirasion, to mars ar li, se la enn formasion ki pe deboute. Sa formasion la koumans o sein di MTN? Wi, nou ena li. Donk, sa, lor ki baz sa fer? Tou le mwa, tou le semenn? Parski bizin aprann enn konstitision. Avan, depi 2017, nou ti monthly, enn fwa par mwa. Me la, depi zanvie, nou pankor koumanse. Nou pe atann an fevriye la, pou nou rekoumans nou bann program de formasion e Ena bann tem presi zot pou atake? Wi, sa se biro politik e stratezik ki pou vinn lor la. Donk, se ankor sekre, kwa. Non, li pa enn sekre, me nou kontan diskite ant nou ki stratezi nou pou servi, ki pou rann servis sa aderan la avek nou. E ki li la, nou pe koz aderan, me bann potansiel kandida, kan zot pou al fer, koumans canvassing pase. Kontan, pa kontan, ena enn ti lafiev elektoral ki pe Wi, me se sa, atraver nou bann networking ki nou pe fer, koumanse an fevriye, se la ki nou pou al dekouver potansielman bann kandida valab ki ena, me ki interese, ki ena anvi vinn devan pou servi lepei ou leparti antan ki kandida. Se atraver bann deba ki nou pou dekouver zot. Nou pa pou les enn dimoun ki pa koz ditou dan enn reynion, vini dir koz, koz trankil, nou pran li, nou met li la, non. Les li debat li atraver so group, so bann koleg ki ete, lerla nou dekouver zot, so konpetans, nou avans zot devan. Donk, le travay koumanse pou le prosenn, Wi, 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 se sa ki nou pe travay lor la, la, apartir fevriye, nou ladan. Eski Pravind Jugnauth, lamont pe zwe kont li? Li pou ena boukou obstak devan li. Enn, so lantouraz ki li ete. Dezieman, anfin, mo pa kone si pa nou ena enn premie minis enn sel tet, si pa enn premie ministership de kat tet, ki nou dir li de langaz. Duval, li dir ena de premie minis. Mwa, mo dir li kat. Sorry. Ou double li, ou trouv kat. Ou trouv kat, mo trouv kat, mwa. Ale, right. Savedir, kan nou dir dan langaz kreol, enn bato ki ena de kapitenn, ki ariv li, me ta ou ena kat kapitenn, mo pa kone kot sa pou ale. Swa super devlopman, swa lekontrer. E mo ti kontan ki Pravind, vreman, li ti pou rant dan enn fason, li diriz pei la avek sa ki linn aprann, kan li finn fer minis par isi, par la. Enn fwa, mo pe dir li, fason ki li aksepte prime ministership la, li ti bizin reflesi de fwa. Me nou pa kone ki ena alinteryer de zot. Kelke zour avan le depar de Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis, ena enn zafer ki'nn arive, nou tann koz valiz, nou tann 40 milion pe rod aste. Kan ou enn politisien, ou dan mouvman bann volonter, kan ou trouv enn plas enn depite avek tan larzan, mwa personelman, mo tande, mo pou dir li, mo tann 20 milion. Mo tann 30, mo pa tann sa bout 40 la, mwa. A enn sertin moman, mo kone ti ena enn propozision 30 milion a enn depite ble pou ki li vini. Bon, eski kan ou va dir ou bann prosin kandida, kan enn zour ou eli, ou petet le sel eli du MTM, ou bizin enn sertin moman, ou pez dan balans e pou ena bann propozision, bann valiz ki pou vinn dan ou lakaz. Si ou poz mwa sa kestion la, mo pa kapav reponn li zisteman lor la, me pou listorik de Lil Moris, se abitiel. Vwala. Zot abitie, parski mo pou dir ou li, mwa, mo ti dan enn sega parey an 1990, kan ti pas premie bil, ti pou pas premie bil pou Repiblik Lil Moris, kouma sa ti fware, mo ti enn de main akter ladan. Mo kone kouma sa ti pase. Pou sa lepok 1990 la, ti ena sif de 10 milion sir tab. Donk, pou mwa, li pa etranz ki finn ariv 2017, 40 milion. Wi, li pa etranz. Se enn zafer, mo kone ki Met Apana, kot zot pe travay lor enn reform elektoral, wi, wi. Se enn bann size ki bizin vreman poz lor latab, apart finansman parti politik, apart proporsionel, si ena, pa pou ena, bes, tousa. Se enn zafer ki bizin gete sa, setadir, kan ou dan enn parti, ou swiv ou parti, nou pa apel ou transfiz, me kan ou fer tou lekontrer, ou vini avek enn swadizan valiz, nou pa ankor kone si inn gagne, pa inn gagne, enn swadizan valiz, plis enn pos minis alafin, ou kone kisannla mo pe dir la. Wi, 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 wi. Kan ou fer li koumsa, la li veritab transfiz. Le Parti Travayis inn fer parey avek Jim Seetaram, avek Mireille, avek tou seki, tou dimoun ki kone. Kouma ou trouv sa? Bizin gete, bizin stop li di zour o landime. E se sa maler ki nou ena, nou. Sak fwa kan zafer la sofe, tou vinn ek sa kestion reform elektoral, blok transfiz, blok lot, blok lot. E kan sa mem parti politik vinn o pouvwar, zot met sa dosie la dan frigo. Zot fer enn ti zistwar pou amannman. Mo pou dir ou, pou 2014, Ramgoolam ti fer propozision pou reform elektoral. Zot ti soumet apepre 20 propozision atraver nou asosiasion sosiete sivil. E ransegnman ki nou gagne, e sa reynion ki nou ti ena an 2014 pou reform elektoral, nou ena enn ki parmi minis zordi. Ti ena so lide, ti devlope, nou ti koz zafer transfiz, tousala la, ou konpran? Me Kan sa parti politik la, li vinn o pouvwar, li blok sa bann dosie devlopman la. Par exanp, nou koz la mem la. Kanpagn elektoral Lepep, 2014, reform elektoral. Kan finn ena mazorite absoli, premie 2 an, pa'nn fer li. Ti ena letan. Kwa apel letan? Premie kitsoz, kan ou dan maksimom, ou dan parlman, premie kitsoz mo fer, sa ki vinn devan nou, kan fer la, so, nou abat li. Toultan finn ariv koumsa dan Lil Moris, kan enn gouvernman mazoriter, li pran tou bann main issue, main law, main amendments. Li pas sa dan so 100 zour. Vwala. Me kan zot trouve ena kitsoz pou zwe kont zot lintere a lavenir, zot dir, "Oh, tu vois." Donk, zeneralman, kan le dosie de la reform elektoral li sorti, sa ena bann, mo apel dan Moris bann koz-koze. Wi. Parski pena nanye pou koze la. E mo, tou sa zafer reform elektoral la, inn rant dan frigo. Mo pa telman koz dimoun, bon, kan finn ena transfer, enn de ki tann dir lor Facebook la, bizin bann sa zistwar la, me li pa so o deba. Li pa servi a personn? Li servi parti o pouvwar. Li rant dan zot lintere. Si ti fini pas enn bil depi avan sa gouvernman, kan gouvernman forme, met enn nouvo regleman lor transfiz, me azordi nou pa ti dan eta parey. Bon, si li fer de lapar enn depite fer sa bann, mo pa pe ziz sa dimoun la, me eski sur le plan politik, li ena drwa, li pena drwa, parski mo, ena sertenn retorik, dir, ou kone, mwa, mo'nn eli, mwa, mo ti dan lalians gouvernmantal, mo lider inn sorti, mo'nn swiv li, apre mo'nn trouve, mo dir ki mo lider inn fer sa. Mwa, mo ena vot dipep ki vot mwa pou fer enn travay, me mo res dan le gouvernman. E mo pa telman ader a sa fason de fer la, parski ou konesans tre inportan dan lapolitik, ou'nn eli sou bannier enn parti, ou to parti la pe al a la derout, ouswa li sanz ladireksion, sa ki arive pli souvan. Donk, li pa pe meet ou aspiration. Ki ou devwar? Swa ou demisione, swa ou sorti. Me sorti, ou res kom enn indepandan, ou fer ou lide traverse, seki ou pa'nn kapav fer kan ou ti dan parti o pouvwar, lot parti la, ou fer li traverse par ou mem, par ou labous, fer piblik kone, me ou pa'nn zwenn enn lot parti pou lintere personel, pa lintere nasion la. Le dimoun ki mo ti a voudre, ou etone par le move de Zouberr Joomaye? Alor, li enn eli di Parti Travayis, MMM, a enn serten moman, li ena enn crossing avek ladireksion, li vinn indepandan, la, kelke zour apre la nominasion de Pravind Jugnauth, li pe dir, li pe rezwenn ofisielman le MSM. Mo pe poz mwa enn kestion. Eski Joomaye pa ti fini integre inofisielman MSM kelke semenn, kelke mwa de sela? Enn. Mwa, mo pou demann ou, antan ki zournalis, al ransegn enn kou, eski li pa ti lor lalis minis dimans? Ou bien ransegne alor. Mo pe dir ou li. Ou sir? Sa ki mo, mo'nn aprann. Lot efe de sa pasasion de pouvwar la, se le depar de Roshi Bhadain. Wi. Pou bann rezon ki li enimere dan enn konferans de pres. Wi. Ou ena enn nouvo konkiran lor terin la, se enn zenn. Wi. Se enn gagnan, se enn fonser. Pa pou kre bann problem o nivo bann zenn, parski li osi pe rod zenn, li pe rod madam, li pe rod zenn, li pe rod madam, li pe dir kan ou vini, ou bizin, ou vini avek ou form tax pou pibliye tou seki ou pe gagne, pa pou gagne, ni pou lor bann rezo sosio. Ou gagn per kan lapolitik fer koumsa, setadir, mo, tou dimoun pou kone seki Misie Bhushan Dayal pe gagne kouma fon, ou pa kone kot sorti. Mwa, mo ena enn pwin de vi ase diferan. E kouma nou MTN, nou dir nou ve fer politik otreman. Me boug la osi ena enn fason fer politik otreman. Mo pa kondann li, mwa. Si nou trouve ki li kapav sekwe lasosiete dan sa fason la. Right? E mo get lor so Facebook, ena bel kantite de likes ki mo pa'nn trouv personn lot Dan lespas de kelke minit, si ou get enn kou, li gagn sa kantite soutien la. Mo swete ki enn soutien ferm, onet. E mwa, mo ti a kontan ki li vinn, li pa atann lezot sirkonstans, tou sa ki ena, li kapav ed popilasion, lasosiete, lor tou bann malfe ki finn ena. La, nou koz dosie la. Bann fam, bann dosie, ou pe koze la. Non, fason ki li'nn sorti, lafason ki li'nn koze lakonferans de pres. Si to ena sa letof ki, fason ki li'nn adres lakonferans de pres la, me pa atann, parski Anerood inn fini provok twa. Seki to ena to vini, e mwa, si mo gagne, mo pou kas to lerin demin. Eski lapolitik fer koumsa, misie Boston Doya? Lapolitik. Ti ena dosie, mo ena dosie lor twa, to ena dosie lor mwa, toultan koz lakwizinn, mo tann dir seki pase dan lakwizinn, tou, tou rantre ladan. Toultan mo dir, si ou fer referans a mo Facebook, Morisien nou tro pros ek politik Bihari. Si ou get enn tigit sa ki pase dan Lind kote Bihar, manier bann afer politik, enn tipe pros de sa Lil Moris. Ou konpran? E bon, mo pa kone si pa li'nn fer per, ouswa ena lezot. Pou mwa, mo krwar finn ena boukou tranzaksion ki'nn traverse dimans, kan zot inn gagn sondaz, ki bann ki pe vinn minis, ki bann ki pa pe vinn minis, ki lot, lot. E mwa, mo pa manz sa boul ki dir akoz li pa'nn gagn minis finans la, ki li'nn fer, ha? Parski enn boug li tre anbisie. E avek minister ki li ete, li pa ti pou kapav poste li kouma enn fitir lider ou kouma enn prime ministership. Donk, li'nn trouve ki li pena espas pou li move. E si ou get bien, lantouraz aktiel de Pravin, ena rekin, extra bel, bel rekin. Donk, li pa pou kapav. Bizin bon nazer. Enn tre bon nazer. E ek sa mo aprann yer, yer seki mo aprann, hein. Finn ena enn relief dan bann servis sivil, eta-mazor, kan Badin inn ale, parski pa pou ena sirveyans ouswa kontrol lor zot. On dirait laport gran ouver mintnan. Seki bann kamarad ki te dan bann sertin sekter, te dir mwa, vwala sitiasion li la, aster lame lib pou kapav fer seki kontan, dezan la ti bloke. Nou pa kapav apel sa enn domaz kolateral. Me kan ou asize lor televizion, ou trouve Lindi, ou trouv Paul Bérenger, Xavier Duval, Shakeel Mohamed, Alan Ganoo lor mem latab dan Lasanble Nasional, sa se, kisannla ki'nn fer? Pravind Jugnauth ki'nn resi reini lopozision, lopozision, de parti de lopozision parlimanter la? E, bon, repons la, li net e kler. Anerood Jugnauth ek so MSM, enn tre bon group pou fer lopozision monte. E se pa lerol, sa. Se zot ki fer lopozision gagn serom. Navin Ramgoolam, kot li pe ale aktielman la, kisannla pe donn li popilarite? Se le MSM. Kisannla ki'nn donn lokazion kre sa fors lopozision la? Se le MSM. Se zot ki pe propilse bann fors lopozision monte. E pou mwa, fransman, dir ou, etan ki demokrat, se enn tre bon okazion ki nou gagn bann fors lopozision ini pou fer le progre, pou fer gouvernman bouze. Me zisteman, kan mo ekout Paul Bérenger dan so konferans de pres, so pwin de pres dimans dernie, li pe dir, bon, nou pe al lor enn sel, enn pwin komin. Wi. Pwin komin la, ti ena an 76, wi, mo krwar, wi, wi, ti apel sa Lalians Sosет. Mo pa kone, Front Sosет, wi, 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 Gaëtan Duval ti zwenn Paul Bérenger. Wi, wi, wi. A set epok la, se bann zafer ki personn pa ti pou kapav krwar. Wi, wi, wi. Me la osi parey, la, nou pe al lor komin, zot kont sa pasasion. Wi, me li enn tipe pli larz sa Front Komin ki pe vini la, e mo swete li kontigne ziska li kapav inflians gouvernman, ki pozision ki pe pran. Wi, sa vedir ki Duval ti koz avek bann parti enpe pli agos. Nou trouve ke le Rezistans e Alternativ pe al parey avek le PMSD. PMSD pe met enn kes ankour. Rezistans Alternativ osi pe met zot kes lor preske mem pwin de drwa, me avek kelke variant. Parski ti bizin reyni tou seki ena deor, setadir le MTM, mo pa kone ki parti, ale nou dir parti malin, tou sa bann ansam. Reyni tou sa, bon, mont enn blok ki lopozision, ki apel lopozision, ki li dan parlman, andeor parlman, li kont sa pasasion de pouvwar la. E se enn kestion ki bizin etidie, debat o fon, alantour sa fors opozision la. Parski lakonstitision, pou mwa, telman li vag. E Angle toultan li dir ou li, tou sa ki li fer, li les enn loophole par deryer. Ou konpran? Konstitision la ki an konfli. Se nou konstitision ki bizin resa revwar, bizin donn lokazion tou bann etidian lekol segonder, iniversiter, al fer enn tez lor lakonstitision Lil Moris. La ki ena trou, ladan ki ena trou. Li blok lao, li ouver omilie, li blok par isi, li rouver par isi. Donk, mo pa kone egzakteman. Enn fromaz ki apel Gruyère, kouma dir, se sa? Wi, wi. Nou konstitision ena kiksoz a revwar, li pa perfek. A lepok ki'nn vini, fason ki'nn fer li, e kouma taler la dan konferans de pres, nou pe dir, oh, kan ou pran Kod Napoleon avek lalwa Kod Sivil Moris, kan ou met li, ou trouve ki ena serten pwin kle elemanter ki missing. Right? E mo pe dakor, mwa osi mo pe etidie li, ki fer sa clause 2, Kod Napoleon avek Kod Lil Moris la, pa match, kot ki fer li blank. E dapre zot resers, li dir ou li blank parski li dir ou, repeal li. Wi, zot inn repeal li. Non, pa repeal li. E si ena enn mistake kan refer li par isi, par la, intansionelman, parski li dir ou lalwa, Lasanble Lezislativ, li pa pran lefe retroaktif. Donk, pa mwa ki pe dir sa, ni MNTM ki pe dir sa, liv la ki dir. Si ou pe dir mwa, Misie Bissoondoyal, setadir si sa lalwa la ti dan le kod, Civil Code of Mauritius, setadir okenn sa parti dan sa Prosecution Commission Bill la, ki kas gouvernman, setadir le 24 mwa, apre vinn 36 mwa de retroaktivite, wi, wi, se sa. Se sa, pa ti pou existe. Non. Setadir, pena lalwa ki ti pou retroaktif. Pena lalwa retroaktif. Me retroaktivite lalwa, se depi lepok Travay, sa. Parski ti ena lie a bann eleksion, parski ti pe redir, wi, ti swadizan 67, ti sipoze. Me sak parti o pouvwar ki'nn vini, kot inn trouv lintere la, personn dan so kote, li profit lor la, li'nn vini, se aster ki nou trouv li, e mwa osi, personelman, mo pou rant lor la an profonder, mo pou pran bann advice ki bizin, konsey ki bizin, bann lezis, pou etidie sa o fon, eski ti ena li, ena li, pena li. Nou get inpe lavenir, Misie Bissoondoyal, le sekter prive, bann gran antreprener, la, mo dir bann koko mem, wi, pe dir, zot ena boukou lespwar. Zot panse ki mintnan sa 9 mwa pe atann, ti pou ena, pa ti pou ena. Anfin, inn ena. Sa pou kre vreman le depar de la masinri ekonomik de Maurice. Oubien nou pou res ankor atann par rapor a seki pou arive, pa pou arive. Parski nou a laport enn eleksion, nou, 2 zan fini pase, pou sipoze ena ankor disi 18, 17, 18, 20, 30, pa pou ena 30 mwa. Wi, wi, wi. Pa vinn Jagannath, wi, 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 wi. Pou tenir so pwalon, kouma bann dimoun dir li. E pou mwa, mo ti ena gran lespwar ki 2017, avek 2 zan ki nou perdi laba, nou pou ratrape. Me avek sistem politik ki'nn arive, destabilizasion ki'nn arive, mo bliye li kareman, le gouvernman, mo pa krwar ki Moris pou kapav repran dan 6 mwa ou 1 an so nivo devlopman. Parski premie, lot kestion ki nou bizin vize, avek lafason ki nou fer sanzman di prime ministership e le gouvernman mem, tou bann ki konserne o nivo devlopman, investiser, zot pe veye. Enn ti sinp dekalaz, bann la ki la an aryer. Parski taler la, ou poz mwa enn kestion ankor. Zafer lademokrasi a Lil Moris. Investiser afrikin, lot, lot. E les mo dir ou, tou investiser ki pou ena, tou bann partner ki inn ariv dan enn eta de demokrasi ki nou ena, ki eropeen, aziatik, zot pou get nou avek enn regar diferan. Donk, mo pa trouve ki nou pou repran vit le nivo investiser, le nivo devlopman. E sa bann ki pe koze de kote ekonomis ki la, petet avek enn nouvo premie minis, mo trouve serten remark kote bann ki pe vini. Mo dir, mwa, sa pa pe kre enn sikoz de flatman di premie minis, zis pou zot servi. Mo dir li kare koumsa, mwa. Bann roder bout, ou pe dir mwa? Vwala. Se sa le problem dan Lil Moris, bann flater. Annie Dugnot, Annie Dugnot, mo pa kone si pa li ti ena sa kantite flater, parski so pozision enn tipe diferan, mo respekte li mem ziska azordi. Me lezot ti toultan antoure par bann flater, ouswa antoure par bann dimoun ki pa form parti dan kontex gouvernmantal, zot kom zot konseye, ouswa tou konseye la depi letranze. Mo ti a kontan met sertenn informasion devan ou lor kote lademokrasi Lil Moris. Ti ena sertenn moman, Moris ti kouma enn fler dan labous bann Eropeen, bann Aziatik, bann pei arab. Mo pou sit ou enn ka ankor, sa ki inn arive. Toultan ti dir, li rak, sipa ki kalite pei so li ete, right. Les mo dir ou, so Speaker Lasanble Nasional laba, kan linn lir, kan zot fer zot resers, kan zot zwenn dan bann konferans speakers internasional, zot gagn referans de Lil Moris. Mo pe dir ou, lane 80. Zot inn gagn referans extraordiner lor Lil Moris, lor fonksionnman nou parlman politik. Zot inn apros mwa Bagdad, dir mwa, eski nou kapav fer enn esanz avek le parlman morisien? Eski nou kapav gagn expertiz Speaker e nou sistem parlmanter Lil Moris? Dir mwa, pa transmet. E Lil Moris, nou gouvernman ti touzour ena enn vi diferan avek Irak. Mo explik li. Mo dir, bannla inn aprann nou sistem demokrasi, nou parlmanter kouma fonksione, zot anvi vinn aprann esanz de fason de travaye. E Speaker, mo krwar sa lepok la, si mo permet so non, swa mo kapav koup so non. E ti enn avoka, mo krwar ti MMM avan. Non, bon, non, la pa tre, tre, mo pe dir ou la, hein, mo pe dir ou la, hein. Sete li, mo ale, mo explik li. E pozision MMM pa ti bon ditou ek Irak. Mo kone, mo kan explik li. Dir mwa, si enn pei kouma Lirak pe rod aprann ek nou sistem demokrasi, me kifer nou pa ed zot? Si bannla dan lerer, be se le parlmanter, se le parlman ki pou desid enn gouvernman kouma fonksione lademokrasi. Inn donn zot fe ver pou avoy enn delegasion vinn aprann kouma sa, vini, ti ena enn esanz delegasion, apre gouvernman kase, sa inn flop, inn ale. Donk, Lil Moris ti ena enn non extraordiner lor nivo lademokrasi atraver lemond. Mo demann mwa sa ki inn traverse la, e si li pou kapav build up sa momentum ki Moris ti ena lor plan internasional. Nou res inpe lor plan nasional, ena boukou sanzman ki pe vini. Wi. Nou ena enn nouvo prezidan amerikin ki pe defer seki so predeseser, wi, so predeseser inn fer. Li pe batir enn mir ant le Mexique e Lezetazini pou li anpes limigrasion ilegal, setadir bann Mexikin rant an Amerik pou travay. Lafrans, nou ena lagos de lagos, ladrwat de ladrwat, setadir nou pou ena enn nouvo prezidan, wi, ki a lextrem vreman de seki nou kone. E la, nou trouve ki bann Angle, zot inpe anpetre dan zot fonksionnman, wi, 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 le Brexit, alor, Brexit, wi, avek le zizman ki sorti, ki zot bizin pas par le parlman, parlman ki bizin vote pou ki laprosedir de lartik 50, wi, koumans a aborde par Theresa May. Ki linpak sa trwa evennman la pou ena lor Moris? Politikman parlan, hein? Bon, nou koumans kote Trump. E depi lane dernier, mo ti fini met dan mo latet, kan mo fer enn analiz politik internasional, se sa mo domenn, normalman. Kan boug la inn dir, bizin pran boukou mezir pou redres Lamerik. Se deza enn sign li ti dir, parski li trouve ki si pa fer atansion, Lamerik kapav balans dan lot sistem. E kan li introdir lapolitik America First, li zwenn enn tipe mo fason de panse, Mauritius First. Si ou get mo bann post ki mo fer, mo toultan mo fer referans a ler Mauritius First. Boug la inn pans dan sa fason la, inn vini, bon, mo pa dir ki tou, nou kone enn devil, me nou kone kalite devil li ete. Ou kapav deal ek li. Kan tandis so adverser ki ti ena, li ti enn dimoun degize konpletman. Dayer, zot tou ti fini kone kalite travay li ti fer kan li ti dan Sena. Trump inn vini, li'nn trouve, si li pa pran bann mezir ki apropriye aktielman, li ena sans sanz fas politik, zeografik so Amerik net. Donk, li bizin pran bann step ki bizin. Sa ki li'nn pran, sa ki nou pe trouve, li pe vini, bon, ena pa sertenn mezir inpopiler, me si lepep la inn vot li, Mwa, mo enn etranze. Non, li pa gagn, nou bizin dir ki li pa gagn le vot popiler. Se Hillary Clinton ki gagn le pli boukou vot popiler. C'est pas la première fois. Wi, nou kone li ena Al Gore. La nou pe dir, la, si mo refer a bann depes ki sorti, nou tann dir ki ena enn dimoun ki vot de fwa dan de leta diferan, se enn pros de Trump, se enn pik, kouma bann apele. Sa osi, sa pou fer dimal, sa. Atandan ki lapolis, FBI fer so travay, nou trouv enn dimoun. Frod elektoral, bon. Ki voule mo dir, touletan, la konstitision fer pou viole, hein, la konstitision, li koumsa. Ou pa donn konsey la. Ou viol la konstitision. Donk, bon, nou kit sapit amerikin, nou al lor sapit franse. Non, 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 pou Lamerikin, mo dir, boug la pe trouve sa ki li pe fer, li pe fer pou Lamerikin, American first. So fason, so dimoun donn li lokazion, les li profite. Right? Kan nou vinn kote mintnan Lafrans. Ki enn bann exportasion nimero 1 an term d'arive touristik a Lil Moris, ena enn inpak ekonomik, sa. E, bon, ladan, mo krwar, se ladiplomasi morisien ki bizin redemare, reetidie, parski ou konpran, me kan enn parti telman extremis de drwat o pouvwar dan enn pei, e se la relasion bilateral ki konte. Ou konpran? Bon, pou sit leka, par exanp, Izrael, li izole ant lemond, me ena pei ki konn dres relasion avek li. Pe profite. Pe profite, ou konpran? Me mwa, mo krwar Moris, se la diplomasi ki bizin bien. So diplomasi zeopolitik. Sa ki li bizin zwe. Mo sir, ninport ki rezim ki pou an Frans, kan ou asiz lor tab, ou met fe lor fe, right? E avan ki ou pou dir pou al lakour ICJ, ouswa lakour, lot lakour internasional, la, pe share tab, dir, get li la, get li la, get li la, li pou... Ki pwennvi lor Trump la, hein, si ou an akor avek lansien lider de lopozision, dir ki lakour internasional de zistis, nou prezant tou nou bann zafer, apre nou gete, lerla nou gagn enn fair deal. Enn fair deal, tout le monde est heureux, olie ki nou... Bon, fer ekoute, bann, gouvernman aktiel la, bann pozision ki pa'nn marse. Gouvernman aktiel ti ena ase pozitif an Frans, ti pe vinn la, o nivo parlman, apre avek presion politik, parski eleksion zeneral fransez, prezidansiel, tre pros. Nou bizin inpe sansib. Donn li, petet, ou pa kone seli ki pou pran pouvwar osi an Frans, li trouve ki nou fleksib. Nou pa tous le size kouma bizin dan moman kanpagn elektoral, me petet zot kapav reflesi. Si zot pa reflesi, lerla nou pou ena full letan devan nou, 5 an, bon, 4 an manda, Lafrans. Wi, me 5 an, 5 an. 5 an. E apre 6, 7 mwa, donn enn ti letan, zot trouve zot negatif. Sel swa ki pou ena pou nou, nou al ver lakour internasional, nou al ver Nasion Zini. Parski enn sel kiksoz ki nou fode pa nou bliye, tou rezolision Nasion Zini, ena ki'nn vote, ki'nn res dan tirwar, me ena enn kalite rezolision ki pa pou kapav bloke pou lontan, kan li koz Leta indepandan e souverin. Se enn lartik fini dir ou klerman kouma ou lindepandans bizin ete. Si bannla inn viol li, ou bizin defann ou. Bon, kan pe ranze, ena rezon dir nou retourn la, me selman mwa pou dir pa avan eleksion prezidansiel fransez. Wi, la pa pou fer nanye, de tout fason. Wi, nou fer sa apre eleksion, wi, si bizin ale, ale. Mem pou nou zil Diego Garcia osi, parey. Nou kit Lafrans, nou travers Lamansh, nou rant inpe dan kot bann Angle. Wi. Ki ou panse avek le Brexit, sa pou ena enn inpak ekonomik, parski nou vann disik, nou model demokratik baze laba, wi, se deziem a trwaziem arive touristik osi, bann Angle osi vinn Moris. Wi, wi, wi. Eski sa pou ena enn inpak isi? Bon. E zeopolitik, mo pe dir, hein? Nou pa kone kouma bann parti politik angle panse lor sa kestion Diego Garcia la. Me mo kone si par azar, demin, Jeremy Corbyn vinn Premie Minis Angleter, nou sir e sertin nou pe gagn nou Diego Garcia. Ou sir sa? Wi, sa, parski nou deza koz ek li. Mo'nn deza koz ar li Moris, mo'nn deza koz ar li dan Lond lor sa dosie la. Li 100% an faver. Li dir, dapre rezolision sa, se sa nou bizin bay. Nou bizin koriz nou bann erer ki nou fer. Mo pa krwar demin li vinn, si li resi vinn Premie Minis, sa pou sanze, me li koumsa li la. Me mo krwar, la osi, ena enn problem, nou pa kapav separ Moris Si nou pa nek Lamerik, kot zafer Diego Garcia, alor la. Parski baz la pou zot. Konpran? Se bizin ki mo travay avek zot. Bon, Anerood inn dir enn plan ki li pa mind demin, li regagn so drwa, apre li pou kree lesa avek zot pou sertin tan. Bon, se sa la, la diplomasi, kouma nou pou fer li. Ok? E nou relasion touristik avek Langleter, nou bizin bien, bien, bien pridan lor la. Parski si Lafrans demin ena enn problem, vini ek enn gouvernman extrem drwat, e nou vinn koz de kote revandikasion, ouswa si ena enn lot fason panse kouma Trump, Franse an premie, la France Plus, li pou vinn lor la, la nou bizin revwar. Sa ki inn ariv, ou pe koz kote Langleter, kote Brexit, sa ki Angle trouve, li sorti, kifer li pe sorti, pou li pa tenir le fardo de la kantite imigran ki pou rantre. Se sa la, pa tou lot mo. Se le mem konsern pou Lamerik, hein. Se sa le but du mur. Ou konpran? Se sa ki nou bizin konpran. Nou pa kapav debalans nou pei akoz nou dir nou bizin akeyir lezimigran, nou la. Dapre sa, ou evok les Chagos. Wi. La récente visite de Boris Johnson en Inde, avek minister des Affaires étrangères, pe dir donn koudme lor Diego Garcia. Ou panse ena anguille sous roche la? Ekoute, pou mwa, li net kestion la, right? Dapre rezolision Nasion Zini, se 2060, non? Dapre rezolision Nasion Zini, de rezolision ki konserne, li net e kler. Angle inn fer fos, pa finn donn lindepandans konplet. Lafrans osi, nou kapav dir Lafrans osi pa donn konplet parski, wi, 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 se sa ki parski nou ena Tromelin osi la. Wi, kan inn fer sizion, la, li vinn koumsa, li vinn kategorikman, la. E kan rezolision la dir nou, anou abide to the resolution. La, se nou konpran, la, nou gete, nou diskite, kot ena give and take, ou konpran, e premie kou nou rod nou drwa. Me lor sa kloz konstitisionel la, ki Lamerik, ki Angle, mo pa trouve zot sape ladan. Parski zot Konsey de Sekirite, se zot ki konsern sa, pou sirvey ki sa aplikasion rezolision la marse. Si zot mem vinn viol sa, aster la, dan lepok aktielman, me se zot ki perdan lor plan internasional. Nou retourn inpe dan delo Moris. Wi. Le MTM prepar li a enn eleksion ki kapav arive a ninport ki moman. Wi, nou pre pou enn eleksion, wi. Pre, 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 pre. Wi, nou pre, parski le issue, se la, aktielman la, akoz le sistem de represif ki nou ena, ki nou trouve arive, ena finn gagn li, ena kat pa pe kapav sot deor pou fer fas piblik. Parski fer landime otour, swa inspekter pe fatig zot, swa lapolis pe koumans fatig zot, swa ena presion parmi familial. Finn deza gagn li. Akoz sa ki ou trouv nou parfwa, nou pa met nou bann nouvo kad ki ena par devan. Me se difisil sa, mo panse. Mo pa dir ki mwa mo fatige, mo konn zot tre, tre, tre bien. Wi. Me parfwa nou sa vinn tou inpe kelke nouvel tet ki vinn koze, vinn dir inpe zot, donn nou inpe du sang neuf. Donk, sertennman, bizin atann enn disolision parlman pou trouv de trwa nouvo figir. Non, nou ena figir ki pe vini, ki pa dan, ki pena okenn restriksion lor zot, ki pou enn tipe pli, ki indepandan. Pe kouma zenn, kan ou dir, ou pe koz zenn, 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 kan zenn pe vini dir, "Ayo, parski mo travay isi, mo pa kapav met la, parski posibleman, mo foto paret dan zournal, mo trouv mwa dan televizion." Me sa ki arive sa mem, se sa, ou ena rezon, me li, exakteman, se koumsa. Defwa, ena ki vini. Landime, zot gagn viziter kot zot. Ki bann anze, ki pou bann anze la, dizon, ale, dizon, avril, me, ena eleksion, ki pou bann anze? Ena bann anze ase interesan ki pou ena, ki mo pe trouve la, o nivo nasional, mo pe fek dir. E pou ena enn lopozision, bon, si zot resi trouv enn platform komin, zis se le prosin gouvernman, se le prosin, wi, wi, pou enn regime change. Donk, zot resi met zot violon akor. Bann gro violon. Wi, non, sa bann gro violon la. Non, me la, mo krwar bann dirizan politik ki ena, zot ase konsian, zot la, zot experyans ki zot ena, pa pou kapav zwe ar letan. Right? Pou pa, si zot pran dan sa term la, zot fer enn akor elektoral, zis pou detronn, de lot kote, zot pou traverse. Parski sa ki interesan, se gouvernman ki pe met minision, lot kote pou vinn enn opozision for. Donk, zot trouv enn fason dantant, lopozision trouv enn fason dantant, pou fer enn lis komin pou prosenn eleksion, zot traverse. Lerla, res a vwar, eski nou pou kapav kontign dan labonn mars apre enn eleksion parey? Parski kot sak fwa ki finn ena lalians, enn eleksion apre eleksion, problem mem servi. Me si, selon ou, Misie Bissoondoyal, bizin bann eleksion, bann alians tip 1976, post-elektoral, setadir sakenn met so lafors, sakenn gagn so bann depite, apre nou met ansam ki mars ar ki. Parski la pou ena maryaz kont natir. Wi, maryaz kont natir. Pa ena maryaz kont natir osi. Me dan sistem kot nou arive Lil Moris, si sakenn al pou li, pou ena boukou problem ki pou arive, nou pou al reviv enn sistem kominalis, kasteis, tou kalite maladi ki existe dan eleksion. Me nou trouve ki, malgre lefe ki le MMM ti gagn an 76, nou gagn gouvernman Parti Travayis, PMSD, enn gouvernman ki stab, wi, konpare a 6 an apre, avek le MMM e le Parti Sosialis Morisien de Harris Boudou, apre 9 mwa, inn kase. Sak fwa, la nou trouve, sak fwa ki ena enn alians, apre 2 an, maryaz kase, nou trouve kan, dan lansien gouvernman Parti Travayis, MSM, PMSD, le MSM inn sorti akoz zafer Medpoint, ki touzour la, touzour la, apre 2 an. Lamem soz inn repase, ou bien dakor avek mwa, avek le PMSD, wi, le Prosecution Commission Bill. Wi. Petet, hein, ti ena bann bri-bri depi lontan, bon, sa inn vini kataliz inpe. Trouve ki ariv 2 an, sakenn pe tir so kote. La bonne entente de bann konferans de pres, tu es mon ami, mon camarade, inpe, nepli kamarad aster. E si ou adere a lafraz de, mo terminn lor la, il y a pas de camarade en politique, dixit Xavier Duval. Si. Ena kamarad dan politik, non, non? Non. Politik ki nou fer, Moris, dayer, enn gran politisien ki dir mwa, dan politik, si bizin mars lor kadav mama, papa, frer, ou konn sa dimoun la, li dir, ou bizin marse pou ou arive. Si ou pena ego dan ou latet, dan kontex morisien politik, ou pa avanse. E ou kapav mars lor kadav? Non, mo pa dan sa kalite lom. Me ou kapav fer politik, non, Moris? Wi, li pou vinn difisil. Ou panse bizin sakenn de so kote, MMM enn kote, Parti Travayis enn kote, PMSD lot kote, MSM enn kote. Mo pa bliye inpe, Mouvman Liberater enn kote, MTM lot kote, enn tou, nou gete enn kou seki lepep deside, apre ou al gete si ou al adrwat, ou al agos, ou res omilie, ou fer omilie. Ekoute, enn fwa dan lavi, mo krwar nou bizin pran risk. Si nou pa pran risk dan lavi, nou pa pou arive. Li pa ti mal si sakenn al pou li. Prosenn enn batay a nef, parski nou bizin pran osi Rezistans Alternativ, wi, ki la depi kelke zane, plis ki 12, 13 an ki zot prezan lor terin politik, zot osi. Wi, wi. Pa panse pou ena bann ger dego, bann... Non, kouma mo pe dir ou la, omwin dan nou lavi, enn fwa nou pran risk. Ou enn dimoun ki kontan pran risk? Wi, mo kontan challenge. Ki challenge ou panse pou ena la? Ki challenge sa ou ena? Ki challenge ou ena, wi? Mwa, mo challenge, se montre mo kapasite fer. Fer kwa? Fer lapolitik otreman? Wi, nou dir lapolitik otreman, me mo ena mo fason trouve kouma mo kapav perform pou discharge mo responsabilite. Parski mo pa le konfonn, bon, parti politik ena enn lign de travay, parfwa ena boukou lespri konstriktif dan latet dom ki pa kapav vinn delavan, parski ena enn baryer politik, bizin pas par sa. Se sa tou le sousi la? Wi. Misie Nandcobarsing Bissoondoyal, mersi boukou. Mersi. E a la prosenn. Mersi boukou.